Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonunda lider karakteriyle Murat Aygen'in Kıvılcım'a partner olarak gelmesi, Ömer'in bu ilişkiye vereceği tepki, Hilal ile Emir'in geçmişten gelen tanışıklığı, balkondan düşen Salkım'ın akıbeti ve çok daha fazlasını bu videoda konuşacağız. Kıvılcım ve Ömer aşkı devam etsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti yeni sezonuna hızlı bir giriş yapmak istiyor. İlk olarak Kıvılcım'ın yeni sezon hikayesiyle videomuza başlayalım. Kıvılcım geçtiğimiz sezon hem özel hayatında hem de ailesinde ard arda birçok acı yaşadı. Sezon finalinde annesi Sönmez'in fenalaşmasıyla Kıvılcım için çok daha ağır bir sürecin kapısı aralandı. Yeni sezonda Kıvılcım'ın annesini kaybetmesiyle hikayeye başlayacağını düşünüyorum. Sönmez'in vedası bütün aileyi derinden etkileyecek olsa da en büyük yıkımı Kıvılcım yaşayacak. Bu kayıp Kıvılcım'ın hayata bakışını, aldığı kararları ve çevresindeki insanlarla kurduğu ilişkileri değiştirecek. Sönmez Hanım karakterini canlandıran Aliye Uzunatağan ile bütçe konusunda anlaşma sağlanamamış ve karakterle yollar ayrılmıştı. Tam da hayatının böylesine zor bir döneminde Murat Aygen'in canlandıracağı lider karakteri Kıvılcım'ın hayatına dahil olacak. Ancak liderin tavırları zamanla Kıvılcım'ın ördüğü duvarları indirmesine neden olacaktır. Ömer'in Hilal'le birlikte olması Kıvılcım'ın çok geçmeden liderle yeni bir aşka yelken açmasına sebep olacak. Çünkü Kıvılcım ve Ömer arasındaki bağ kolay kolay silinecek bir bağ değil. Kıvılcım, Ömer'in hayatına devam ettiğini gördükçe kendisini geçmişe bağlı tutmak istemeyecek ve liderle yakınlaşmaya başlayacak. İşin en garip ve hikayeyi asıl karıştıracak yanı ise liderin Ömer'in birlikte olduğu Hilal'in abisi olması. Yani Kıvılcım ile Ömer birbirlerinden ayrı olsalar bile seçtikleri yeni insanlar nedeniyle aynı ailenin içinde yer alacaklar. Kıvılcım da Ömer'le sık sık karşı karşıya gelmek zorunda kalacak. Aralarındaki geçmiş, kıskançlıklar ve yarım kalan duygular her karşılaşmada yeniden ortaya çıkacak. Çünkü Kıvılcım ile Ömer arasında kapanmamış bir defter olduğu çok net. Hilal ise sezon finalinde Nursema için düzenlenen veda yemeğinde Emir'le karşılaşmış ve ikilinin geçmişten gelen bir tanışıklıkları olduğunu görmüştük. Hilal'in Emir'i gördüğü anda verdiği tepki aralarında sıradan bir tanışıklıktan daha fazlası olduğunu düşündürdü. Kızılcık Şerbeti senaristleri bu tarz karşılaşmaları boşuna yazmaz. Hilal ve Emir geçmişte bir ilişki yaşamış, kötü ayrılmış ya da ikisinin de saklamak istediği bir olayın içinde yer almış olabilir. Bu geçmiş ortaya çıktığında Hilal'in Ömer'le ilişkisi de ciddi bir sınav verecektir. Emir'in Hilal'in hayatına yeniden girmesiyle Ömer kendisini hiç beklemediği bir durumun ortasında bulabilir. Bir tarafta Kıvılcım'ın liderle yaşadığı ilişkiyi kabullenmeye çalışan Ömer, diğer tarafta Hilal ile Emir arasındaki geçmişle uğraşmak zorunda kalabilir. Kıvılcım'ın liderle giderek daha ciddi bir ilişki yaşaması da Ömer'in pişmanlıklarını arttırabilir. Peki siz Kıvılcım için gelen liderle Kıvılcım'ı birbirlerine yakıştırdınız mı? Sizce Kıvılcım yeni bir aşka yelken açmalı mı? Yoksa Kıvılcım ve Ömer yeniden bir araya gelmeli mi? Yorumlarınızı aşağıda bizlerle paylaşın. Şimdi gelelim balkondan düşen Salkım'a. Kızılcık Şerbeti sezon finallerinin klasiklerinden biri haline gelen balkondan düşme sahnesi bu sezon finalinde de yaşandı ve bu kez balkondan düşen kişi Salkım oldu. İlk anda karakterin hikayeden ayrılabileceği düşünülse de Salkım yeni sezonda da hikayede yer almaya devam edecek. Yani Salkım cephesinde herhangi bir veda durumu bulunmuyor. Ancak yaşadığı olay onun hem fiziksel hem de psikolojik olarak zor bir süreçten geçmesine neden olacaktır. Salkım kendisine geldikten sonra olayın nasıl yaşandığını hatırlamaya çalışacak ve sorumlulardan hesap sormak isteyecek. Salkım'ın gözlerini açmasıyla Kızılcık Şerbeti'nin adeta kaos şerbetine dönüşeceğini ve evde tansiyon oldukça yüksek sahnelerin bizleri beklediğini düşünüyorum. Salkım, kızı Elif'le birlikte sezon finalinde kendisine bunu yaşatan Çimen, Başak ve Nilay'dan hesap soracaktır. Salkım, yaşadığı olayın üzerini kolay kolay kapatacak bir karakter değil. Özellikle Nilay'ın olaylar karşısındaki tavrı büyük tartışmalara neden olabilir. Nilay kendisini savunmaya çalışırken söylediği sözlerle durumu daha da içinden çıkılmaz hale getirebilir. Başak ise hem Salkım'la hem de Fatih'le olan ilişkisini korumaya çalışırken iki taraf arasında sıkışacaktır. Elif'in annesine yapılanları öğrendiğinde vereceği tepki de oldukça sert olabilir. Salkım ve Elif birlikte hareket ederek evdeki dengeleri tamamen değiştirebilir. Ayrıca yeni sezonda geçtiğimiz sezonun son bölümlerinde adı sıkça bahsedilen Salkım'ın kardeşinin de diziye dahil olacağını düşünüyorum. Bir karakterin adı bu kadar fazla anılıyorsa genellikle onun hikayeye girişinin hazırlığı yapılıyordur.
Salkım'ın kardeşi ablasının yaşadığı olayı öğrendikten sonra hesap sormak için gelebilir. Ancak bu karakterin Salkım'dan tamamen farklı bir yapıda olması hikayeyi daha ilginç hale getirecek. Salkım'la hayatları birbirine zıt olan bu kişinin diziye dahil olması büyük bir ses getirebilir. Salkım'ın düşmesi ise iki kardeşi yeniden bir araya getirebilir. Fakat bu geliş Salkım'ın beklediği desteği bulmasından çok daha büyük sorunların başlamasına yol açabilir. Peki Başak ve Fatih cephesinde bizleri neler bekliyor? Fatih geçtiğimiz sezon Doğa'yı kaybetmesiyle büyük bir sarsıntı yaşamıştı. Çok geçmeden hayatına dahil olan Başak ise Fatih'i yeniden ayağa kaldıran kişi olmuştu. Bu nedenle yeni sezonda Başak ve Fatih aşkının da ciddi şekilde sallantıya gireceğini düşünüyorum. Peki bu hikaye yine aldatma senaryosu üzerine mi kurulacak? Yoksa bu kez farklı bir çatışma mı izleyeceğiz? Açıkçası izleyiciler artık dizide sürekli aldatma üzerine kurulan hikayeler görmek istemiyor. Aynı olayların farklı karakterlerle tekrar edilmesi hem karakterleri zayıflatıyor hem de ilişkilerin inandırıcılığını azaltıyor. Bu yüzden Başak ve Fatih arasında yaşanacak sorunun daha farklı bir yerden çıkması gerektiğini düşünüyorum. Salkım'ın yaşadığı olay, Başak'ın ailesi, Fatih'in geçmişi ve aralarındaki güven meselesi bu ilişkiyi zorlayabilir. Geçtiğimiz sezon Başak'ın oğlu diziye dahil olmuş, Fatih ise sık sık bu çocuğun babasının kim olduğunu sorgulamıştı. Fakat sezonun kapanışıyla bu konunun üzeri kapanmıştı. Yeni sezonda çocuğun babasının hikayeye dahil olabileceğini ve Fatih'in başını ciddi şekilde belaya sokabileceğini düşünüyorum. Başak'ın Fatih'le kurduğu yeni düzene müdahale etmesi, Fatih'in kıskançlıklarını ve öfkesini yeniden ortaya çıkaracaktır. Başak'ın eski hayatından gelen bu kişiyle karşı karşıya kaldığında eski Fatih'in yeniden ortaya çıkma ihtimali oldukça yüksek. Bu durum Başak'ın Fatih'e karşı güvenini sarsabilir. Dizinin ana hikayesi ilk günden itibaren Doğa ile Fatih aşkının iki aileye yansımaları üzerine kurulmuştu. Doğa ve Fatih'in ilişkisi yalnızca iki genç arasındaki bir aşk değildi. Birbirinden tamamen farklı iki ailenin ve iki dünya görüşünün çatışmasıydı. Doğa karakterinin vedasıyla Fatih'in hikayedeki önemi azalmış gibi görünse de yeni sezonda Başak ve Fatih üzerinden yeni bir ana hikaye kurulabileceğini düşünüyorum. Başak'ın ailesi, Salkım'ın yaşadığı olay, çocuğun babasının ortaya çıkma ihtimali ve Fatih'in geçmişten gelen sorunları bu ilişkiyi dizinin belirleyici hikayelerinden biri haline getirebilir. Fatih'in gerçekten değişip değişmediğini de bu süreçte göreceğiz. Eğer Fatih aynı hatalara geri dönerse Başak'la ilişkisi kısa sürede büyük bir krize dönüşebilir. Ancak sakin kalmayı ve Başak'a güvenmeyi başarırsa bu kez daha olgun bir karakter olarak karşımıza çıkabilir. Bana göre yeni sezonda Başak ve Fatih cephesi en az Kıvılcım, Ömer Lider ve Hilal cephesi kadar hareketli olacak. Salkım'ın ayağa kalkmasıyla başlayacak hesaplaşmalar, kardeşinin gelişi ve Başak'ın geçmişinden çıkıp gelecek sorunlar bu ilişkiyi yeni sezon boyunca sürekli sınayacaktır. Peki sizce Kıvılcım ve Ömer yeniden bir araya gelmeli mi? Salkım karakteriyle ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Salkım iyi bir karakter mi yoksa kötü bir karakter mi? Başak ve Fatih aşkında yeni sezonda görmek istediğiniz gelişmeler neler? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın.